Nihin ah kan dihlak i ruahṭi ding i kaa thimmi Cathiang hmun hnih ah ka rel lai. Matthai thawngṭha chung veve khan a si lai. Matthai thawngṭha dal 16 caang 24 in caang 26 tiang. Cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i philh i nan vailamtahnak nan i put i nan ka zulh a herh. Zeicahtiah ahohmanh mah nunnak humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi cu a nunnak a hmumi a si lai. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, a nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. A hmun hnihnak Matthai thawngṭha chung ṭhiamṭhiam Khrihfabu kan tlangtar dal 20 le dal 8 caang 19 caang 20 tiang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan ti ding i tlang tar ka duhmi zultu ṭha sinak in lamkaltu ṭha sinak ah timi a si lai. Kawlram Khrihfa kan sinak kan tuanbia philh awk a ṭha lomi a hlei in Kawlram i Baptist Khrihfa mi hna kan caah tuanbia ṭialtu pakhat a simi cu Judson te nupa rianṭuannak hi a si ti hi cucu tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Ni ni Judson Sunday tiin caan hman ni a si caah an konglam a tawifiannak in vun chim ta ka duhmi a si. I Judson cu thongkhat zariat kum 13 July ni 13 ah a nupi Ann Hazeltine timi he Kawlram Rangoon khua an rak phan ti kha cucu tuanbia kan hmuh khawh i cucaah cun nihin ni ah Kawlram chung ummi Baptist Khrihfabu paohpaoh nih July zarhhnihnak hi Myanmar Baptist Convention timi MBC hruainak in Kawlram chung ummi Baptist Khrihfabu vialte nih kum khat ah voikhat kan tuah tawnmi zarhpini Judson Sunday ni a si. I a sullam cu Judson te nupa Kawlram an phanh camtuak philh lonak ca hmanmi zarhpi a si ti kha atunai hla zong kan hun theih cang i cu bantukin amah philh lonak zarhpini a si caah a tuanbia kha a tawi khawh chungin hun chim kaa zuam lai. Judson hi thongkhat zasarih sawmriat kum riat August ni kua ah a chuak i amah hi American miphun a si. Khrihfa innchungkhar in a ṭhangmi a si. Asinain high school aa lim, a lim hnuah Boston University ah sianginn a kai i cu sianginn a kai lio ahcun a hawile biaknak a ngei lomi hna le Khrihfa a si lomi hna nih khan an soisel. Khrihfa a si ruangah khan an zawmhtaih, an serhsat, an nihsawh i a zumhnak kha soisel piak awk le capo saih piak awk men ah khan an ruah caah khan a ning a zak, a zumhnak kha aa let i a hlei in a hawi ṭha ngai a simi Jacob Eames timi cu a siangkai ṭi hawi philosopher pakhat a simi nih hin Judson hi Khrihfa a si ruangah hin fak tuk in a rak soisel tawn caah hin a zumhnak a rak i let i biaknak ngei lo ah a cang. I cun a thli tein Khrihfa a sinak aa letnak kha a chungkhar sinah chim ngam loin caan sau nawn a um i sianginn aa lim hnu degree a hmuh hnuah a chuah cam kum 20 a tlin ni thongkhat zariat kum riat August ni kua ah hin a chungkhar sinah Khrihfa a si ti lonak biaknak a ngeih ti lonak kha a chimh hna. Cu tikah a chungkhar cu an ngaihchia an lung a fak ngaingai ti kha tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Sinain voikhat cu khuate pakhat ah khual a tlawng i khualbuk i khaan a lawngmi pakhat te ah a riak. A riahnak he aa changmi khaan ah mizaw zual ngai pakhat a um i zan khuadei te a hrum a ai. I cu tikah Judson cu aa hngilh kho lo i khua a ruat. I cu a ruahmi cu cu a khaan amah he aa pe i ummi khaan i mipa a hrum ai thawng kha a theih tikah hi mipa hi thi sehlaw khuazeika hmun dah a phanh hnga? khoi ah dah kal hnga ti kha a ruahmi a si. Hi pa hi thi aa manh cangmi a si hnga maw? Cun kei tah atu ah hin thi ning law khuazei ah dah ka kal ve hnga? Thih tah kaa manh ve cang maw ti kha khua a ruat ti si. I a thaizing khua a hung dei tikah niceu nih a ihnak a riahnak khaan kha a hun ceu i cu tikah cun aa ṭhang i a tho i a thil aa thleng i inntang ah khualriahnak khualbuk inntang ah cun a vung ṭum i ṭuanvo ngeitu kha bia a hal hna. Zahan ah ka khaan keimah he ka khaan aa changmi ah mipa pakhat a hrum ai thawng ka theih i atu hi zeidah lawh tiah ti hna tikah khapa kha a thi cang tiah an chimh. Hi cu tikah zaangfahnak tein a min nan ka chim kho hnga maw tiah a hal hna i cu tikah cun cu ṭuanvo ngeitu hna nih cun a thimi pa cu Jacob Eames timi pa a si an ti. Cu tikah Judson cu a khuaruahhar tuk i ar ko in a dir i caan sau nawnpi holh kho loin a um ti si. I a ruang cu Jacob Eames timi pa hi university a rak kai lio i a hawi ṭha bik a simi philosopher sinain biaknak a ngei lomi pa Judson Khrihfa a si ruang i fak tuk i a rak soiseltu pa kha a si. Cucu khual a tlawng ṭimi zong an si lo. Khual an tlawn khoika an um le an phanh zong an i thawng an i theih lonak a sau cang nain ruah lo pin khaza nih an i ton tik le kha bantuk i thil a hung can tikah khan a khuaruahhar tuk i hihi aa tong sualmi cu a si lai lo, Pathian kawh auhnak a si ko lai tiah cucu khua a ruat ti kha a si. Pathian nih a nunnak ah duhsa tein rian a ṭuan. I voikhat cu Dr. Claudius Buchanan timi nih cauk a ṭialmi pakhat Nichuahlei Arfi timi Star from the East timi cauk a rel i cu hnu ah cun a lung aa thleng i kum 20 le kum khat a si ah Khrihfa ah hin a kir ṭhan, Khrihfa ah a cang ṭhan. I kum 24 a si ah atu i a nupi hmasa bik Anne Hazeltine he hin an i ṭhi-um i an i ṭhit-umnak thlali hnuah cu ca a relmi nichuahlei arfi timi cauk a relmi he pehtlai in mission rian ka ṭuan lai tiah an nupa in biakhiahnak mission rian ṭuan ding ah biakhiahnak an ngei i nichuah ram lei ah mission rian ṭuan ding in kal ding kha an thlacamnak a si. Cu tikah cun mission rian a ṭuanmi bu sinah thawngthanhnak le pehtlaihnak an ngeih hnuah America ram i ramleng mission rian ṭuannak bu a simi nih hin India ram i mission rian ṭuan dingah an thlah hna. 1812 June 17 ah atu India ram i Calcutta khua an phan i lampi tinbaw cungah an um lio ah hin thlichia fak tuk in a hran caah a nupi cu fak tuk in a zaw i a nau zong aa rawk ti si i chim duhmi cu an i umka tlawmpal hi nau cuan colh dawh an si i tinbaw cung an um lio ah hin a nau aa rawk. India ram an phanh hlan nikhat ah England le America ral an i tuk ruangah India cozah nih Mirang pawl an ram chung i luhter kha an sianh hna lo. Cu lio ah cun India ram i mission rian a ṭuanmi William Carey le a hawile pahnih nih Judson te nupa cu Calcutta khua ah cun an va don hna i Serampore ah an kalpi hna. Thla thum an um hnu, 1812 September niruk ah Reverend William Ward timi nih tipilnak a pek hna. Cu hnuah Kawlram lei ah an kal ṭhan i 1813 July ni 33 ah Rangoon khua an phan i nizan kha Judson te nupa Kawlram an phanhnak kum 111 a tlinnak ni a si. Kawlram an phanh hnuah hin fanu pakhat te an ngei i a min ah Maria ti a si. Kawlram an phanh sinin a thli tein mission rianṭuan hram an thawk colh. Kum ruk a rauh hnuah a hmasa bik zumtu pakhat an hmuhmi cu Karen miphun Mawng Naw a si i a hnu ah upat hnu U Naw tiah an auhmi pa a si. I Judson nih Mawng Naw cu 1819 June ni 27 ah tipilnak a pek. Kawlram a phanhnak kum hra hnuah Biakam Thar cauk kha Kawl holh in Biakam Thar cauk kha Kawl holh in a leh dih i Biakam Hlun lehhram a thawk ṭhan. Mirang le Kawl ral an i tuk ruangah amah cu Mirang bawmtu a si tiah an lunghrinh i 1824 June ni riat ah Inwa ah an tlaih i thong ah an thlak. 1826 July ni hnih ah an thlah ṭhan i Ceihkhami timi ah umhmun an khuar. I cuka cu Inwa siangpahrang sinah a voi linak mission rianṭuannak nawl a hal i a kal karah a nupi Anne nih hin a thihtak. Caan tlawmpal a rauh hnuah an fanute Maria zong nih cun a thihtak ṭhan. Kawlram a phanhnak kum 20 le kum khat hnu 1834 March ni 31 ah hin Biakam Hlun cu Kawl holh in a leh dih ṭhan, a leh khawh dih ṭhan. A nupi a thih hnu kum riat ah nupi pahnihnak a ngei i a min ah Sarah Boardman ti a si. I Kawlram a phanhnak kum 30 le kum hnih hnu ah hin US va tlawn tak aa tim i lampi ah St. Helena timi an phanh ah a nupi pahnihnak Sarah nih cun a thihtak ṭhan i US ah a va um i US in Kawlram a rak kir hlan ah nupi pathumnak a ngei ṭhan i a min ah Emily Khabak ti a si. Emily he cun 1846 November ni 30 ah Kawlram an rak phan ṭhan. Judson cu a ngandam lonak ruangah i cawng hram dingin 1850 April ni thum ah Tinbaw in US lei caan lak kar va kaltak ding ah aa thawh i lampi ah a zawtnak a zual deuh caah rili cungah 1850 April ni 12 ah a thi ti kha a tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah rili cung a si caah a ruak cu rili ah an hlonh i cuticun a nunnak a tuanbia a donghnak kha a si. I a nupi Emily le a fale cu Judson thih hnu kum khat ah America an kir ṭhan i Emily zong cu sau nung loin 1854 June ni khat ah a thi ve ti kha a si. Hihi Judson tuanbia a tawinak in kan hmuhmi a si. I hi a tuanbia kha a si. Biaroling a chimmi pahnih te tampi lakah vun langhter ka duh i pakhatnak ah a chimmi cu Aw Pathian, nangmah nih na ka umpi zungzal ko nain zei ruangah dah hi tluk a fakmi harnak hi ka ton hnga? Khrih caah rak si hlah sehlaw cu mu timi hi a intuarnak le Pathian nih Pathian rian a ṭuan cuahmah ko bu ah harnak a tonmi kha Pathian a hlamnak le cun hihi Khrih ruangah rak si hlah sehlaw cu mu ti i amah le mah a nun aa hnemhnak kong te kha a biaroling pakhatnak a si. Cun pahnihnak ah dictionary a kan tuahpiak i cucu zeidah si ti si ahcun a dictionary cauk a chunglei te ah a ṭialmi a si. A Lai in ka hun rel ko lai i lawmh le ngaihchiat caan ah siseh, dam le zawt caan ah siseh, hmailei ah kan fong chin ko lai. A rocarmi asiloah chimram a simi Kawlram ah kan tu i Zion tlang ah kan zun te lai, a ti. I hihi a biaroling a si ti kha cu a tuanbia in kan hmuh khawhmi a si. Caan a vung kal ngai caah nihin ni ah Judson Sunday a si. Judson i Kawlram i a rianṭuannak kong le cun Khrihfa mi hna nifatin kan nunnak i zultu sinak in zultu ṭha, lamkaltu ṭha kan sinak kong he pehtlai in le cun kan siangbawi te kannih Laimi ca cun Carson te nupa thawk in kan siangbawi te khuasri le zumtu hmasa kan pi le kan pu hna kong hi kan tuanbia philh awk ṭha ve lomi an si. Cu tete pehton in nihin ni ah thazaang la ṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. Hi kan thawngṭha kan Baibal carelmi chung ah khan kan lut lai i Khrihfa kan nunnak ah hin Jesuh kong hngalh sawsawh hi zeitik hmanh ah a za bal lo. I kanmah pumpak in amah Jesuh Khrih hngalhtu kha a biapi deuhmi le cucu Cathiang zong nih a kan cawnpiakmi a si. Hi voi tampi ah Khrihfa ṭha si hi kan duh ngai nain Khrih hnuzultu ṭha si le a lamkaltu ṭha si hi voi tampi ah kan i tim tawn lo. Hi bantuk ruahnak hi Khrihfa mi hna kan caah ṭhandawn pakhat a si tawn. Midang zong nih kan nunnak ah Khrih muisam fiang te an hmuh khawh tawn lonak zong a si. I Khrihfa ṭha kan si khawhnak ding ah hin Jesuh Khrih hnuzultu ṭha kan si hmasa a herh i cun hnuzultu ṭha kan si khawh hnuah a lamkaltu ṭha si ding zong kha cucu kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. I Hnuzultu ṭha kan si khawhnak dingah hin Jesuh nih a zultu hna sin i a rak chimmi thil hi nihin ni ah ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Matthai thawngṭha dal 16 cang 24 kan in 26 tiang kan relmi ah khan Jesuh nih zultu hna sinah a chimmi hna cu ahohmanh zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan mi hlawt nan i philh i nan vailam tahnak nan i put i nan ka zulh a herh tiah a ti. Jesuh nih mah le mah i hlawtnak kong a chim tikah hin mah le mah i hmetter, i niamter, khatlei kan chim si cun i toidor nun kha a chim duhmi a si. I phundang i kan chim si ahcun mah nunnak i ṭhumh i Pathian tu cawisan le hlorh a si. Hi Mirang cun to dethrone self and to enthrone God tiah a ti. Mah le mah kha ṭhutden sang i umnak in sang i a hmuhnak in i ṭhum i Pathian tu kha sang i cawi, sang i hlorh kha cucu a chim duhmi a si. Asinain caan tampi ahcun Khrihfami hna hi mah le mah i ṭhumh cu vun chim lo, a hlorhtu kan i hlorh, mi cung cuan kan duh. Cu lawng si loin Khrihfami hna hi mah le mah i ṭhumhnak nakin mah le mah aa cawisang i aa hlorh i aa porhlawmi kha voi tampi ah hin kan tam deuh tawn. I cu nih cun kan Khrihfa sinak muisam a chiatter lawng si loin Jesuh cawnpiaknak hrimhrim kha kan nganh chih tawn. Zeicahtiah Jesuh cawnpiaknak ah cun toidor nun le nun i ṭhumh, mah kha i hmetter, i niamter a si ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Kan Baibal chung i sernak tuanbia Adam le Eve nunnak kan ah kan hmuh khawhmi cu zeidang nakin an sualnak lakah hin pakhat a simi cu Pathian tluk si duhnak lungput, keimah tinak lungput, mah le mah i nganternak lungput an ngeih ruangah an chungin Pathian nawlngaih duhlonak thinlung kha a chuak i cu tikah a donghnak ah sualnak ah an tluknak le Pathian he i ṭhennak tiang an phanhnak kha a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi bantuk keimah tinak lungput hi sualnak hrampi zong a si ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Cu ruangah cun Jesuh nih mah le mah i nganternak le keimah tinak lungput hi amah hnuzultu ṭha sinak ah dawnkhantu thil a si ti kha a hmuh caah zulh a ka duhmi nih cun nanmah le nanmah nan i hlawt i nanmah le nanmah kha nan i niamter, nan i hmetter i nan i toidor i ka zultu i nan si ding kha a herh ee ti kha a rak cawnpiakmi hna a si. Cun a pahnihnak a chimmi hna, a chimhmi hna cu mah le vailam i put in Jesuh Khrih zulh ding kha amah zulh ding kha cucu a cawnpiakmi hna a si. Hi Khrihfa kan sinak ah hin hnuzultu ṭha kan si khawhnak dingah nifatin te kanmah le kan vailam kan i put ding hi hrial awk a ṭha lomi Jesuh Khrih cawnpiaknak a si. Jesuh nih a kan fialmi nawl a kan pekmi zong a si. I a ruang cu kan Khrihfa biaknak hrimhrim hi vailamtah he ṭhen awk a ṭha lomi biaknak a si. Midang ca i mah nunnak tiang pek ngamnak nun Jesuh Khrih nun a si. Khrihfa kan sinak ah Jesuh nih vailam cungin a kan khamhnak tiang lawng kha biapi bik ah chia i hnuzultu ṭha sinak in Jesuh keneh zulh i timh ṭung lo ahcun a kan dawtnak vel kha man fawi tuk ah kan canter a si. A ngaingai ti ahcun Jesuh nih vailam cung i a kan tlanhnak hi fawi tein a tuahmi thil a si lo. Amah pumpak nunnak tiang thap in a vel man fak taktak in vel man fak taktak in a thisen in a nunnak in a kan tlanhmi le a kan cawkmi kan si. I German Bible thiamsang cun pastor zong a simi Dietrich Bonhoeffer nih zultu siman timi cauk ah a ṭialmi pakhat cu Jesuh khamhnak vel man fawi tuk i a ruatmi Khrihfa cu sathu a tlanmi langta mupi bantuk an si i cucu mah pumpak ca le Khrihfabu caah thih tluk in ṭih a nungmi ral a si a ti. I a hun fiantermi cu mupi nih sathu a hmuh tikah a kam in a ṭhut hnawh i sathu cu a ei. Asinain cu sathu cu zei ruang ah dah a thih ti kha a hngal lo i cu sathu cu poison pakhatkhat aa ei sual ruangah a thimi a si kha a hngal lo i nuam ngai in a kam in a ṭhut hnawh i a ei. Sinain a donghnak ah amah mupi zong cu cu poison aa ei chih ruangah cun a thi ve a ti. I a hun tahchunhmi cu cu bantukin Khrihfa mi hna zong hi Jesuh nih vailam cungin a kan khamh ti cu ka thaw ngai in langta nih mupi nih sathu thaw tuk ei bantukin ka thaw ngai in Jesuh khamhnak kha kan kaa cun kan chim nain Jesuh cu kan sualnak ruangah sualnak a ngei loin kan sualnak a ngei na lo buin kan sualnak ruangah a thi kan sualnak nih Jesuh hi a thihter ti kha ruah awkah kan philh tawn i a donghnak ah Jesuh hnuzultu ṭha si loin kanmah zong Jesuh nih a kan khamhnak vel man fawi tuk i kan ruah ruangah cu nih kan nunnak ah rian a ṭuan ti lo i a donghnak ah cun Jesuh nih a kan tlanhnak kha zei rel lo i kan um caah thihnak ah kan phan ve ṭhan ti he khan a tahchunhmi kan hmuh khawh. Cucaah cun Jesuh khamhnak hi vel man fak a si ti kha nifatin kan nunnak Khrihfa mi hna nih hin kan i nunpi awk le kan aupi awk zong a si a ti. I Pathian nih hin Fapa Jesuh Khrih in a kan khamhnak vel hi man fawi tuk i kan ruah sual kan canter sual ahcun a lianngan tukmi Pathian dawtnak le a velngeihnak hi kan caah a hme tuk ve sual lai. Cucaah cun cucu kan caah phan dingmi kan i ralrin dingmi thil zong a si ti kha nin nih a fak deuh in ruah ding ah sawm kan duh hna. I Jesuh nih a pathumnak a cahmi hna cu Hnuzultu ṭha sinak ah hin Baibal chung kan rel bantukin zultu le lamkaltu hna lawng kha si loin Jesuh nun cawn i a nungmi hna paohpaoh kha chim duhmi a si. Kan chim cang bantukin tu Kawlram tuanbia ah Judson te Judson le a nupi le hna a chungkhar hna rianṭuannak, kan Lairam ah kan siangbawi te hna rianṭuannak, kan pi le kan pu hna zumhnak ti bantuk tampi zulh ding le cawn ding a um i hnuzultu ṭha kan ti tikah Baibal chung kan hmuhmi lawng si loin kan tuanbia chungah kan ram chungah kan miphun sinak i kan hmuhmi zumtu ṭha hna i an tuanbia zong kha cawn ding tampi kan ngei ti kha cu hun langhter chih ka duhmi a si. I cu bantukin minung hi zeitik hmanh ah mah ca lawngah nung ding le mah ca lawng i khua a ruat ding kan si lonak zong kha Jesuh Khrih nunnak ah siseh cun atu i Judson siangbawi te le kan Laitlang i kan siangbawi te hna nunnak zongah kan hmuh khawhmi a si. Rom cakuat dal 14 caang 7 caang riatnak ah kan hmuhmi cu ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo, ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo a ti. Kan nun ahcun Pathian caah Jesuh Khrih caah kan nung i kan thi zongah Pathian ca le Jesuh Khrih caah Jesuh Khrih caah kan thi. Cucaah cun kan nun ah seh kan thi ah seh Bawipa ta kan si tiah Rom dal 14 caang 7 caang riatnak kan hmuh. I vawlei i nun kan timi a hlei in Khrihfa mi hna caah zumtu nun kan timi hi mah ca lawng in nun a si bal lo. Midang ca i nunnak ah hin kannih zong kan nun kan hman ve awk a si ti kha Jesuh Khrih cawnpiaknak kan hmuh khawhmi a si. Hi nihin hi tuanbia tet hun chim ka duhmi a um i pakhatnak ah David, David Livingstone kong hi a si. I David Livingstone kong hi mi tampi nih an kan chim lengmang. Hi a tuanbia tawinak in kan chim si ahcun amah hi Scotland rammi a si. Sibawi thiamsang le vawleicung kokek thil sining kong hlathlai a zuam ngaimi pa a si. Hi kum 20 le kum 7 a si ahhin London Missionary Society nih missionary sibawi ṭuan ding ah an fial i amah saduhthah te ahcun Tuluk ram ah kal a duh nain Tuluk ram ah ral a thawh caah thlanglei Africa tu ah a kal ṭhan. I amah hi Africa ram ah a hmasabik missionary sibawi hna lakah pakhatnak a si i mizaw nih hin damnak ngeitu a si ti tiangin an rak i bochanmi pa a si. I mission rian a ṭuan pah in Africa ram cu a cul i 1850 kum ah hin Victoria tisor a va hmuh. I 1866 kum ah Nile tiva hram kawl ah aa thawh ṭhan i cu hnu cun a thawngpang zeihmanh an theih khawh ti lo caah a thi rua tiah an rak ruah. Cu tikah Henry M. Stanley timi pa kha amah kawl cu an fial i an thlah. I Stanley nih cun kum nga chung a kawl hnuah a va hmuh i a sinah caan tlawmpal a um ve. I Stanley nih a chimmi bia pakhat cu Livingstone, Livingstone nih hin zeitik hmanh ah Jesuh kong a ka cawnpiak bal lo nain ka cung i a ṭhat ning le a nunnak ah aa toidor ning ka hmuh tikah Jesuh mui a kengmi hnuzultu ṭha a si ti kha ka hmu a ti. Curuangah cun David Livingstone cu kum 60 a si ah a thi nain a ruak cu Africa vui ding ah khan Africa miphun nih khan an duh sihmanhsehlaw a hawile pawl nih an lak i a chuahnak ram ah khan vui ding in an kalpi. Asinain Africa miphun nih khan an sian lo tuk caah a ruak pum cu a chuahkehnak ram Scotland ram ah khan an vui ko nain hi a lungte hi an chuah i cu a lungte cu a thihnak ram Africa ram ah an vui ti kha cu tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Hi Africa a hawile nih an chimmi bia pakhat cu Livingstone hi a lungthin cu Africa minung hna sinah a um zungzal ko. Hika ah hin a hmun camcin ko lai tiah an ti. Kan chim cang bantuk a ruak pum kha amah ram Scotland ram ah an vui nain a lungte an chuahmi cu Africa ram ah an vui i khatikhan biaroling an rak chimnak kha a si. Cun a pahnihnak hin Albert Schweitzer kong hi a si. Amah hi German miphun a si. Lutheran pastor fapa a si. Mifim cathiam taktak a si. Doctor degree, PhD hmanh pali tiang a hmungmi a si. Philosophy in PhD a hmu. Cun Bible lei theology zong PhD a hmu i music lei zong in PhD a hmu. Cun sibawi cawnnak zongah PhD a hmumi a si. I kum 30 le kum 7 a si ahhin mission rianṭuan dingin Africa ram ah a kal i Pathian bia lawng si loin Africa miphun nih an herhmi fimthiamnak dangdang le ngandamnak lei zongah rian a ṭuanmi a si. I amah cu thongkhat zakua sawma kum hnih kum ah hin Nobel laksawng an rak pek i a chungkhar le a hawile pawl nih saram bantuk a simi Africa miphun sin i zungzal khuasak cu an sian lo caah khan an ram ah kir ṭhan dingin an auh. Asinain a lehmi hna cu hi Africa ka unau hna an sining ka hngal ko na bu in ka kaltak kho hna lo. An mui ah hin Jesuh Khrih muisam an cuang tiah a ti i cuka cun a thih tiang khua a sa ti kha a tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Hi a pathumnak i vun langhter ka duhmi hi Dietrich Bonhoeffer tunai i ka chim cangmi kha a si. Amah hi German miphun a si, pastor le Bible thiamsang a si. I amah hi miphun a dawmi le paralṭha taktak a si. Thongkhat zakua 30 kum thum Hitler hruaimi Nazi uknak a rak dotu pa a si. Amah hi thongkhat zakua 40 le kum thum April thla ah an tlaih i thong ah an thlak. I thong chungah hin ca tampi a rak ṭial i cun thong um lio ah hin a hawile pawl zong kha thongtla hawi pawl kha a cawnpiak tawn hna, pumhnak a tuahpi tawn hna i Pathian bia a chimh tawn hna. Thongkhat zakua 40 le kum li July thla hin Hitler kha mi nih bom an puah hnawh i khualeng a chuahkar te a si i a thi lo. Sinain hi Hitler bom a puahtu pa hi Bonhoeffer a si lai tiah sual an puh i a nunnak cu an zuah nain thonginn dang ah an ṭhial. Sinain thihdan cu an pek ṭhiamṭhiam i kha cozah dotu a si ruangah thihdan an pek i an thah lai ni thongkhat zakua 40 le kum nga April ni riat zan zarhpini tiang hi thonginn chungah a hawile pawl pumhnak a tuahpi hna i thong chungah thah awk i an kalpi lai ah a hawile pawl bia pakhat te a cah takmi hna cu hihi minung sinak cun ka ca donghnak a si asinain ka caah cun nunnak aa thawknak a si ee tiah a ti hna. A thaizing ah thingkung ah an thlai i an thah. Cun an thlainak thingkung ah ca an ṭialmi cu Dietrich Bonhoeffer a unau hna sinah Khrih caah tette ṭha tiin ca an ṭial ti kha tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Hi hna tuanbia zeiruang dah tam nawn in ka chim ti si ahcun kan chim cang bantukin Khrihfa mi hna hi Jesuh Khrih cawnpiaknak ah hin fak deuh in kan pil i a nunning kan zoh si ahcun Khrihfa nun hi nun in tette a langhter dingmi, nun in midang caah Khrih muisam a cuang dingmi kan sinak kong te kha a kan cawnpiakmi a si. I nun kan timi hi mah ca lawng a si bal lo. Pathian ca le minung hawi hna ca a si ti kha cucu Kawlram i kan siangbawi te Judson hi Kawlram ah siangbawi a rak ṭuan tikah hin amah hi America nih ramdang i an thlahmi siang mission vialte missionary lakah hmasabik missionary a si ti zong kha tuanbia kan hmuh i Judson nunnak ah siseh Laitlang i kan siangbawi te hna nunnak ah siseh cun cu lawng silo atu i kan hun chimmi hna ramdang i mission rian a ṭuanmi hna nunnak zongah kan hmuh khawhmi cu mi lian mi ngan mi thiamsang an si ko hna nain Pathian dawtnak taktak an hngalh i Khrih zultu ṭha sinak taktak an hun i ngaih tikah anmah ca lawngah nung ti loin Jesuh Khrih caah nun an i tim i Jesuh Khrih caah lamkaltu ṭha si ding kha an i thim i a donghnak ah an nunnak tiang an peknak kha kan hmuh khawhmi a si. Hihi voi tampi kan chim tikah pastor ca lawng a si lo, missionary ca lawng zong a si lo i Khrihfa mi vialte kan ca a si. I nun kan timi hi Pathian ca le minung hawi hna ca i nun hi a si ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Matthai thawngṭha dal 20 le dal 8 cang 19 cang 20 kan tlangtar zongah kan i tar bantukin hihi Jesuh Khrih nih thihnak in a thawh ṭhan hnuah zultu hna sin i a lang ah khan nawl a pekmi hna, a fialmi hna a si. Mirang nih cun Great Commission tiah an ti. Nawl pek ngan asilole rian fial ngan tiah leh khawh a si. Hihi vai ah ruahnak cheuh sawhmi Great Suggestion timi ruahnak cheuh sawhmi a si lo. Nawl pekmi tuah bak ding, ka duh ah ka tuah lai, ka duh ah ka tuah lai lo tiah i thim khawhmi zong a si lo i tuah ding hrimhrim i nawl a kan pekmi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cucu nawl pek ngan a sinak fiangte a langh khawh nakhnga ding caah vancung le vawleicung ummi nawlngaihnak vialte kha pek ka si tiah cu nawlngaihnak vialte pek a sinak kong kha hun i cherhchan in cun vancung le vawleicung i bawi a sinak kha nawlngaihnak ah hmangin nawl a kan pekmi a sinak kha kan hmuh i hi cacang chungte kan hmuhmi vialte timi thil vuili a langhter. Hi pakhatnak ah zeidah chim ti si ahcun nawlngaihnak vialte a ti. Nawlngaihnak vialte pek ka si tiah caang 17nak ah chim. Oh, sorry, caang 18nak ah chim. Vancung le vawleicung ummi nawlngaihnak vialte pek ka si a ti, nawlngaihnak vialte. Cun a pahnihnak ah hin miphun vialte a ti. Va kal u law miphun vialte tiah a ti ṭhan a pahnihnak. Cun a chim rihmi cu a pathumnak ah hi thil vialte an zulh nakhnga a ti, hi thil vialte a ti ṭhan. A palinak ah a zungzal in a ti. Sinain Mirang Baibal cheukhat ah a zungzal in ti si loin hika zawn hin a chimmi cu caan a hmunh chung vialte tinak kha a si. A zungzal timi cu caan a hmunh chung, hi vawlei caan a hmunh chung vialte tinak kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih nawl a kan pek tikah nawlngaihnak vialte hmangin miphun vialte sinah Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi thil vialte hi caan a hmunh chung vialte kan tuah, kan zulh cio nakhnga ding caah Khrihfami hna hi Jesuh Khrih nih a lamkaltu dingah fialmi, nawlpekmi, thlahmi kan si ti kha cucu kan hmuh khawhmi a si i cu ruangah cun kan Khrihfabu zong nih Makuai ram Makuai ramṭhen Ngaphe le Minhlah peng ah mission rian kan ṭuannak hi a si ti zong kha chim ka duh. Hi rian hi vawlei a hmunh chung, Khrihfabu a hmunh chung kan ṭuan dingmi rian, Jesuh nih al awk ṭhalo a kan fialmi rian a si caah cu rianṭuannak zongah cun kan mipum zong in a si lai, cun chaw le va zong in si lai, kan thlacamnak zong in si lai. I lamkaltu kan ti tikah mipum i kal kha pakhatnak ah Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu va kal u law ti kha a si. Kal bak kha a kan fial. Cun pahnihnak ah zultu ah ser, cun tipilnak va pek, cun thawngṭha va chimh ding thil pali a langhter ṭhan. Kal bak ding kha a kan fial i cun zultu ah mi va ser ding, cun tipilnak va pek hna ding, cun thawngṭha va chimh le va cawnpiak hna ding cu a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun vawlei i zumtu kan sinak ah hin zumtu sinak in zultu sinak ah, zultu sinak in lamkaltu sinak ah kan nun a ṭhan ding le a thlen ding kha Khrihfami hna kan cawnpiaknak si ti kha chim ka duh i British scholar, British Bible thiam pakhat a simi F. F. Bruce nih a chimmi bia pakhat te ka duh ngaimi cu Jesuh nih hin a lamkaltu hna hi a umpi hna a ti. A langtlang sawh in va kal u, thawngṭha va chim hna u, tipilnak va pe hna u, va cawnpiak hna u tiah a ti sawh lo. A lamkaltu hna a lang le tlang in remote control bantukin a lang in a control sawh hna lo. Amah hrimhrim nih Thiang Thlarau in a umpi hna i cun a ṭhawnter hna a ti. I a lamkaltu hna nih Jesuh caah rian an ṭuan nain Jesuh tu nih cun cu a lamkaltu hna nunnak chungin rian a ṭuan ee a ti. Chim duhmi cu atu ah mission rian kan ṭuan kan timi hi Pathian nih a kan fialmi, Jesuh nih a kan fialmi si ruangah kan ṭuan nain a ṭuantu taktak kan chungah um i cu kan chung nun in rian a ṭuantu ṭhan, a rian a ṭuan ṭhantu hi amah Jesuh Khrih lila kha a si ti kha hi British scholar pa nih hin a chimmi a si. I Jesuh caah rian kan ṭuan kan ti lio zongah kan chung nunnak taktak a rian a rak ṭuantu cu amah Jesuh ṭhiamṭhiam a si ee ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak zongah cu thinlung put he ralṭha tein lamkaltu sinak i rian kan ṭuannak zongah rian ṭuan ding a sawm kan duh hna. Ka caan hmannak saupa cang ca biatlang kawmnak hun chim ka duhmi cu sau nawnpi kan chim cang bantukin kan Khrihfa nunnak ah hin keimah tinak lungput kan ngeih chung kanmah le kanmah kan i nganter sang ah kan i hmuh i kan i hlorh chung cu kan nunnak ah Jesuh Khrih muisam taktak kan cuang kho lai lo. Jesuh Khrih hnuzultu ṭha taktak zong kan si bal lai lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih cu van sunparnak vialte kaltak in vawlei ah a nauta bik mi hna sinah a ratnak le minung sining a hrawm in a nun a hmannak kha kan hmuh i a sang in a niam ah a ṭum. Sihmanhsehlaw cu a nun aa ṭhumnak ruangah Filipi cakuat dal hnih kan zoh si ahcun Pathian nih a cawi ṭhan i sang i a hlorhnak le cungnung bik min a peknak zong kha kan hmuh ṭhanmi a si. Mah le mah i nganter hi ṭhumhnak tlaknak a si i mah le mah Pathian hmaiah nun i ṭhum hi Pathian nih cawisannak a si ti kha cucu Jesuh nun in kan hmuhmi a si. I cun Jesuh khamhnak hi vel man fawi tuk i kan ruah chung le kanmah nunnak lawng kan humhak chung paoh cu mah ca lawng i nun kan i timh chung paoh cu Khrihfa ṭha taktak kan si kho bal lai lo. Khrihfa ṭha sinak le Jesuh Khrih hnuzultu ṭha sinak hi ṭhen awk a ṭha lo ti hi kan hngalh zungzal a herhmi a si. Cucu Jesuh Khrih chimmi le Cathiang nih a kan cawnpiakmi bia zong a si. Hnuzultu ṭha sinak ah hin mah le mah i hlawt, i philh, i niamter, i toidor nun i ṭhumh vialte aa tel i cu hnuah mah le vailam i put in Jesuh Khrih hnuzulh i a nunnak Jesuh Khrih nunnak cawn kha a si. Bawi Jesuh nih kan ca i a nunnak a pek bantukin kannih zong amah Pathian ca Jesuh Khrih ca le kan minung hawi hna ca nun ve le an sinah kan nun va hrawmh ve ding kha cucu a kan cawnpiakmi a si. Zultu ṭha sinak in Khrih nih nawl a kan pek bantukin lamkaltu ṭha sinak ah kar hlan ding le vawlei ah Pathian Pennak ca rianṭuan ding kha nihin ni ah kan thawngṭha nih a kan cawnpiakmi le a kan sawmmi a si. Cu bantuk nun cu Jesuh Khrih hnuzultu ṭha sinak in lamkaltu ṭha sinak nun cu a si ti kha nihin ni ah kan dihlak te kan i hrawmmi sehlaw kan ca ṭha herh tining Pathian nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.